Iqnan nar, saqlaq maqya mawr paq-aer noeq ma lawr tiq ghaq lawr nar, uqduq tanqnymr lar-eu saqlaq lmrbar yuf mirnae, iqnan saqlaq yawqghaq yawq ja gar ya narhaq paq-aer noeq ma lawr, yawqghaq yawq ma iqnan nar lawr-aer ma. Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma lawr. Jawrnan keuvlar ngae jirni aryamq jav nae aqduimaf nae tiqkawv lof-aer par-aer guiqlanq dawq ya maeq lar. Iqnan nar lor-eq, nar nae ghoflar-eu mirnae nar ghawqmya ghaq nymr nar saqlaq deuq jirni nar laer taef yagaq mir-a lor-eq. Saqlaq taef maqngeur-eu สมาชิก deuq khawf ni ghawqmyani nar khawf ni jawr nga lor-eq. Teumirnae iqnan uqdzan nar คนเจ็บต้องการหมอ nar-eu tsawrhaq nar saqlaq ghof loq mae laer, mawq-eu loq mae, lavsav-eu loq mae laer heugar Jarlif heudeuq bae noeqmawr lar nya lor-eq. Jarlif heudeuq ghoe nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Heu nar Lurkaf sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 27 nae 32 lafkhoer boftaq-euq garkawv mae aqyuif aqnyir deuq. Yeqsur Leqbir-anr kur-euq dawqtsuif-a lawq. Khoernar, Yeqsur dov-ir-awr, Leqbir laer myanr-euq kawqtaf-euq ghaq, kawqtaf-euq nymr-anr nuirluf gar yamawr ngae, ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq laer aernaeq-euq mae. Aqyawf dawqtawvluf byaerdzae yaf-awr tsawqtur-awr nae, Yeqsur-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Khoernar, Leqbir-aq, aqyawf-euq nymr-anr Yeqsur-euq gharduq dzaqtaf dawrtaf-euq hawqbyawr tiqbyawr lef-eu mae. Kawqtaf-euq tsawrhaq hawr-eu nuideuq ghawqmyani aqyawfmaf naeq-aer jawr-awr dzaqluf mae. Paqliqsaer deuq hawr-eu aqyawfmaf-euq zanrmaeq-eu deuq-aq, Yeqsur-euq zaqlanr deuq-anr jabu jadoer jadoer-aer, aqjeq mirnae nawmaf kawqtaf-euq tsawrhaq hawr-eu iqbaxzaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf luf te laer narhaq-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Jawrshar dov-euq tsawrhaq shaqlaq ghof maqloq-a. Nar-eu tsawrhaq taef-aer loq-euq mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr kur-eu laer ngar oe-euq maqngeur. Iqbaxzaq yawqha-euq iqbax noeqpov larni kur-eu laer ngar oe-euq ma laer aerkhof naeq-euq mae. Nar-eu tsawrhaq nar mawq-awr loq mae aqyuif aqnyir deuq lawr. Aerkhawf ni nar gar nae nar-eu maqgeuf-eu maqngeur nar maqnar nya laer noeq-eu deuq nar, jirni mawq-eu jawrgar maqir-a lor-e. Tiq ghaq nar shirkeuv-ar khawf ni tsawrmawq deuq tsawrkhav deuq ngeur dzaeq, nar-eu shirkeuv lar khawf ni yawf-aer mawq-eu jawrgar maqir tiqdeuq nar jawr-a lor-e. Teumirnae aqkaqyaq danrtav yaf teu mawq-eu jawrgar ir gar keuv-ar nar, marmarni nar duidui-awr nae ir-eu mae aer noeq ma nga nar lor-e. Uicuiv nav nar nae-aq dzanqtaeq-eu, maqngeur nar tiqjeq nav jav ghaq dzaq-eu, jav ghaq jav aqjeq jeq สมุนไพร tov-aer cafcaf ardawr aqjeq jeq janr nae lavtaq ma laer nuinoeq heulof-aer anr mae aqduimaf danrtav tsawrhaq nar lor-e. Nar teumirnae mawq-eu jawrgar irkeuv nar, ir ma laer noeq-awr noeqtsaev nae ir-eu deuq nar marmarni nar-eu baqda mirnae, hawqnavni maqdzanq taeq shoer mirnae ir ma laer noeq mae lor-e. Dzeurlar ngae ngar mirnan jawr khawf ni jawrshar maqdov ni ghae mae lor, aqyuif aqnyir deuq jir siqnya mae. Mirnan jawr-anr jawrnan ngae nan iqnan nav khawf ni maqsar nya nga mirnan jawr bae lor-e. Iqnan aqyawf sar nya. Mirnan jawr-anr bae mawrdo maqmuiq nya lor-e. Nuinoeq khawf maqnoeq dov shoer laer nar-eu mirnae lor-e. Nar tsawrhaq nar mawq-awr loq mae lor. Aerkhawf ni maqnar tsawrhaq nar maqloq-aq. Maqnar tsawrhaq nar nyiq jeq jawr nga. Tiq, aqdir marmar maqnar-eu. Nyiq, nar gar nae maqnar nya laer noeq-eu tsawrhaq. Heu nyiq jeq jawr nga lor-e. Nar aqduimaf jir ni aqgeu paw jeq jawr nya. Nar-eu tser lafkhoer taf-aer nae nar tsawrhaq boftaq nar iqbax-eu nargawr mae bofkeuv taq nga lor-e. Tiq ghaq lawr nar ngar iqbax maqanr laer noeq-a. Ngar iqbax tiqjeq maqmr taq. Aqcawq-anr maqsaef, tiqjeq maqsaef maqkhoeq khaw-a laer ngar yawshawr ma laer noeq-eu tsawrhaq jawr-aq. Teumirnae ngar noeqpov noeqpar maqloq, ngar Sanqpaq Yeqsur-euq shiq maqloq, ngar Sanqpaq Yeqsur kakhof jeq maqloq laer heulof-aer tsawrhaq khawf ni jawr-a lor-e. Nar teumirnae iqnan Jarlif heudeuq lafkhoer hawlar nae aqjox aqjox-aer tsawrhaq jawr nga laer tiqkawv lof hawlar ma. Ardanqbae ghaq nar Leqwir tsawrhaq-euq ghaq-anr bae hawlar ma. Aqyawf nar kawqtaf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae lor-e. Sanqpaq Yeqsur kawqtaf taf-eu jawrgar bae ya hawmawr-aer ngae tiqjawr, aqyawf-anr bae aqjox-aer naeq nga aernar, ngaq-anr bae cantae lar-awq laer Leqwir-anr bae kur-euq mae. Leqwir-anr bae heulof kur ngae tiqjawr, aqyawf jir ni yawqjeq navluf bidzae jir-awr, byaertaq yaf-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr bae cantae ghae-euq mae jeq aqyuif aqnyir deuq. Iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur bae janlar-aer teu, tiqghaq lawr nav tiqjeq-awr nav maqbyaer peuq-eu baqda mirnae maqjan lar-a de aqyuif aqnyir deuq. Sanqpaq Yeqsur janlar nar, lafbuiq deuq beu noeq nga lawr. Aqma aqda uqduq maqya tanq-a jer, maqya lawr maqya shaer-a jer laer, ngaqma ngaqda ngaqpyawq ngaqpiq-eu gar shirtaq khoer-aq yamaef saef nga laer Sanqpaq Yeqsur jan-aer nae maqgeuf nya luf-a laer heulof noeq-eu tsawrhaq khawf ni jawr nga. Sanqpaq Yeqsur jan nar yamar maqgaf nya jer laer nar-aer, ngaq aqcir-euq yamar gaf aqcir beu lor-eq. Nar ngar Sanqpaq Yeqsur jan nar maqgaf nya aqjox janr paq nga. Yapir maqgaf nya jer, maqmuiq-eu jeq maqmr nya jer nar, aqyawf khoer baqda mirnae maqgeuf lar peuq nga. Maqbyaer dzae peuq nga. Ghawqmya ghaq ghawqmya jeq, Sanqpaq Yeqsur geuflar nar yabyaer dzae mae-aer noeq mir maqjan lar peuq-a. Ngeur dzaeq, saqlaq geuf-eu deuq mawrdo damq-anr nae heulof-aer geufler heu jir ni, aqyuif aqnyir deuq sharnoeq yawawq nga laq, aqyuif aqnyir deuq? Yawawq nga laq? Yawawq nga aernar, nawq yaq aqjeq mirnae nawr maqbi dzaw-ir lor-eq jarle. Teumirnae, iqnan tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer janlar maqaer, Miqyaer gharduq gar mr ma laer noeqtsaev maqaer, heu nar byaerdzae-eu jeq, yawqha byawq-eu jeq, yawqha geufmawf-eu yawqha nuikhanr khoer byaerdzae-eu jeq yabi jav nga. Aqjox dur nga aernar, Leqvir-eu ghaq lof-aer aqyawf kawqtaf taf-aer jawr-eu duq-anr jawr nae ngeur baf ghawqmyani yur yur jawr-eu khawf ni, aqyawf gar yawmuiq jav khawf ni, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae kurlar-awr nae, ngaq-anr bae cantae lar-awq laer aer ngae tiqjawr, aqyawf-euq jav-eu jeq khoer dawqtawvluf byaertaq yaf jir-eu khoer-aq, tiv, pyurshuir myawqganq byaertaq yaf-eu, nyiq, aqyawf-euq gar mr-eu jeq, aqyawf-euq hawq saqbanq, aqyawf-euq dzaq-eu duq byaertaq yaf-eu lof-aer dur mae lor-eq. Sanqpaq Yeqsur-anr bae cantae gharduq, heulof-aer byaertaq yaf-awr turlar-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr bae cantae-euq mae jeq. Khoertav nar Leqvir aqyawf laqkhaq caer-eu mirnae, yawsanr uqduq tanqnymr aqyawf paeq aqkanr bae guiqlanq shar nga jeq aqyuif aqnyir deuq. Guiqlanq shar geuf lor-eq, Sanqpaq Yeqsur-anr bae li-anr naeq nga lor-eq, Sanqpaq Yeqsur-anr bae hawqbyawr lawr-eu gharduq aqyawf paeq aqkanr bae aqyawf nar hawqbyawr lawrnaeq nga. Sanqpaq Yeqsur-anr bae jaceuq-eu gharduq, khoer-eu lafkhoer kawqtaf-eu tsawrhaq, aqyawfmaf cawqdeuq kawqtaf-eu tsawrhaq ghawqmyani khoer maqngeur khawf ni ghawqmyani aqyawf jawrgar lar mae jeq lor-eq. Iqnan aqduimaf cawqdeuq nar aqsurghaq le. Aqduimaf aqgeu jeq gar mr nga laer khoerdeuq cawq yawmyaq maqngeur laf lor-eq. Kawqtaf-eu tsawrhaq-eu cawq nar, kawqtaf-eu tsawrhaq myaq taef khoer-aq, myaqmyaq kawqtaf-eu tsawrhaq nae yajawr mirnae, ngamaf saqlaq deuq jir ni ngamaf cawq nar, saqlaq deuq nga lor-eq. Saqlaq deuq nar tiqkawv lof gar mr mirnae, aqyawf tiqjeq mr-eu mirnae, aqyawf tiqjeq dzaw mirnae dawq ngaeq-eu maqaer, aqduimaf cawqcawq taf maqaer, tiqkawv lof ghovshaw yawawq nga. Kawqsar mr deuq jir ni nawmaf cawq nar myaqmyaq kawqsar mr deuq paq, lawrbawq tseuv deuq khawf ni nawmaf cawq nar lawrbawq tseuv deuq paq. Heulof ghae nar nawr dawq ja ja cawqcawq maqaer yawawq beu lawr. Aqgeu jeq ja nar aqgeu jeq ghovshaw nya beu. Aqgeu deuq lekeuv nar aqgeu deuq ghovshaw nya mirnae aqduimaf cawq myaqmyaq heulof ghae mae. Khoertsanq khoertsanq-anr bae khoerdeuq nae taev jawr-eu baqda mirnae. Nar teumirnae aqyawf paeq aqkanr guiqlanq shar-eu jav ngae tiqjawr, kawqtaf-eu tsawrhaq par uiqle taq ngaq jeq ghawqmyani lor-eq. Kawqtaf-eu tsawrhaq heudeuq nar, Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf-anr bae aqjox haw nga aernar, kawqtaf heudeuq-aq Lormav-euq sanqpaq-anr bae gar mrnaeq-awr ngamaf-anr bae kawq bi taflar nya laer, ngamaf-anr-eu narkhan gar mr nya laer nga lor-eq, tamnav baw laqkhov nae nga lawr, ngamaf-euq narkhan daema mr nga laer aqcawq taq dawqdaq nar lof-aer nga. Ngamaf uqduq dzaqlar-eu, ngamaf-anr bae jaqmyawf myawf maershuir shuirlar-eu tsawrhaq pyeuf nga laer aqyawfmaf heulof haw-eu mirnae, kawqtaf-eu tsawrhaq deuq-aq iqbax yaq laer sawr naeq-awr, kawqtaf-eu tsawrhaq deuq-aq aqcawq lof-aer maqdur ler-eu maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq laer teudeuq nar cawq maqcawq tafle laer sawr dzae taq-euq tsawrhaq pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Aerkhawf ni, Jarlif lafkhoer hawlef ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr hawkeuv-awr, Sanqpaq Yeqsur Leqvir hawkeuv-awr, Leqvir-aq nar-eu tsawrhaq pyeuf nga, lavsav mawf-eu tsawrhaq pyeuf nga, lavsav ma laer ghae-eu tsawrhaq loq nga laer aqyawf hawmawr-eu baqda mirnae, aqyawf Leqvir-anr bae kur-awr, Leqvir-anr bae cawqcawq taf-eu mae lor-eq. Sanqpaq Yeqsur nar aqyuif aqnyir deuq, nyiq deuq tiqdeuq-anr bae hawlar ma. Nyiq deuq tiqdeuq nar Paqliqsaer deuq, heudeuq nar aqjox noeq nga aernar, yawqha yawqha jawrshar dov-eu tsawrhaq pyeuf ma laer noeq nga lor-eq. Yawnyir 30 lafkhoer boftaq, Paqliqsaer deuq hawr nae saqlaq saqma deuq aqyawfmaf ngaeq-eu mae jeq. Aqjox ngaeq nga laer aertaq nar, aqjeq baqda mirnae Yeqsur-eu ghaq beu kawqtaf-eu tsawrhaq nae, iqbax yaq heudeuq nae aqjox-aer nuirtaf-awr nae hawqjae tiqkawv lof jawqjawq-aer jawr nga laer aqyawfmaf heulof ngaeq mae jeq. Ardanqbae-eu ghaq nar, kawqtaf-eu tsawrhaq, aqcawq nae iqbax yaq nga laer haw-eu tsawrhaq. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae kur-awr tiqkawv lof-aer aqyawf paeq kanr haw dzaqtaf. Nyiq deuq tiqdeuq nar, Paqliqsaer tsawrhaq, ngar jawrshar dov ma laer noeq-eu tsawrhaq deuq nga lor-eq. Aqyawfmaf yawqha yawqha yawmuiq ma laer, ngar lavsav-eu maqloq, Ngar-aq iqbax maqanr, ngar-aq yawtsaq yawdawr tsawrhaq ma. Aerkhawf ni aqcawq-aq iqbax ya laer heulof-aer noeq mae lor-e. Heugar jawr-eu tsawrhaq, aqduimaf aqyuif aqnyir deuq heulof noeq-eu tsawrhaq jawr ma laf? Ngar yawmuiq-aer aqcawq yawdoer laer. Aqjox ghae nae heulof-aer tsawrhaq nga laer siq-ar nga aernar, yufkar ma lor. Yufkuir mir-aq. Aqjox ghae nae heulof siqlar nga aernar, aqduimaf tiqkawv lof uiqler nae aqcawq-eu garkawv yawdoer taef ja-eu tsawrhaq khoerdeuq mae. Paqliqsaer tsawrhaq pyeuf. Aqduimaf tiqkawv lof uiqler nae khoerghaq mae lor yawdoer, khoerghaq heulof janr-a laer aqduimaf aqcawq-eu garkawv ja nar, iqnan aqduimaf jir ni Paqliqsaer lof dur mae. Ngar lawnmr-aq laer ngaeqngaeq lor-e ja ja. Khoerghaq aqma aqda-anr maqgaq-a jer, khoerjur paeq-a doer laer heulof cae-a jer laer, ngaq paeq aqnmr gaq laer ma lor-e. Ngar nmr ngaqma aqda gaq laer ma, heulof heulof janr ma laer. Ngar lawnmr-aq, ngar lawnmr-aq yawmuiq janr ma. Khoerghaq yawdoer nga laer heulof ja-eu taf nar, iqnan aqduimaf jir ni Paqliqsaer lof dur mae. Ngeur mae-aq? Aqduimaf Paqliqsaer lof dur mir-aq, aqyuif aqnyir deuq? Dur mir-aq? Dur mir-a lor-e, dur mir-a. Maqdur laer par-aer deuq nar Paqliqsaer navmaqtser bar keuvler-euq tsawrhaq jeq nga siq lor-e. Paqliqsaer deuq navmaqtser bar keuvler-euq tsawrhaq deuq. Teumirnae iqnan aqduimaf dur mir-a laer aer-eu taf nar, aqduimaf jir ni noeqpov noeqpar-eu tsawrhaq yabi pyeuf nga. Aqcawq-eu yawdoer maqya ja ni, aqcawq-anr maqja bu maqja doer ni, aerkhawf ni aqcawq-eu yawmuiq jeq ja-eu tsawrhaq yabi pyeuf nga. Aqcawq-eu ghaqbif bif-eu jeq-anr ghaq bifnaeq nya-eu tsawrhaq yabi pyeuf nga, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Teumirnae nawr uiqler ngae, aqcawq-eu yawdoer taef ja nar, sharnoeq-eu lor-e. Nawr maqjawr ngae, khoerghaq jir nawq-eu yawdoer ja-aer mae jeq lor-e. Nawq-anr bae aqcawq yawdoer ja naeq le tsawrhaq, nawr jawrgar maqjawr ngae, nawq-eu yawdoer aqcawq-anr bae ja naeq-eu tsawrhaq pyeuf mae jeq. Iqnan aqduimaf lof-aer mir-a. Noeqpov noeqpar-eu jeq yabi jav nga. Paqliqsaer-eu deuq-aq, aqdir mar mar nar aqyawfmaf nar nar-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aerkhawf ni maqnar-eu tsawrhaq lof-aer janrgeuf taq-awr nae jawr-eu lor-e. Maqnar-eu baqda mirnae ngar lavsav maqloq, khoerghaq ngar lawr lavsav loq-eu, ngar lavsav maqloq laer aqyawf heulof-aer noeq mae lor-e. Hawr nae aqjox par ghae nga laer aer taf nar, aqyawf lavsav maqloq-eu taef maqngeur-eu, aqcawq-anr bae par hawdoer nga siq aqyawf. Nawq lof-aer deuq-aq teunav nar doer-aq maq lavsav nya laer par aernaeq nga siq. Paqliqsaer deuq-anr, nawq-eu kawqtaf-eu tsawrhaq-anr bae, nawmaf lof jawf-eu deuq-aq cawq maqcawq taf nya laer, nawmaf lof jawf-eu deuq-aq maqshawr lar nya laer par aermawf-eu tsawrhaq pyeuf nga. Tser lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, Paqliqsaer-eu deuq aqjox dur nga aernar, aqyawfmaf myavnuiv lafkhoer-aq, dmqma tsoeqler taq gar nae, dmqma anr gar nae maqhaw mawr nya-aer, aqcawq myavnuiv myavpawf aqcuiv taef anr gar hawmawr hawmawr-aer, nawq-eu myavnuiv-anr myavpawf anr nga laer aernaeq aernaeq-aer can-eu tsawrhaq pyeuf nga jeq lor-e. Aqduimaf-euq maeqbaq baq-anr bae haqgheuf laef nar, saqnav saqjaev laef nar, aqduimaf yawqha yawqha hawmawr nya mae laf? Maqhaw mawr nya lor-e. Nawr kaqcof-anr bae maqhaw nar, nawq-anr aqjeq laef khawf nawr maqsiq nya. Tiqpov nav maeqnuiv maeqtseq laef khawf maqsiq nya. Aqcawq nae hae nawr laef nga laer aernaeq maqngeur nar lor-e. Heulof dur mae. Yawqha-anr laef-aq maqsiq nya gar nae, aqcawq-anr laef-aq aqduimaf siqnya lor-e. Paqliqsaer deuq lof-aer myavnuiv lafkhoer dmqma anr nar taef nya. Myavnuiv lafkhoer dmqma anr-eu laer boftaq nar taef nya laf. Aerkhawf ni yawqha-euq myavnuiv-anr tsmq ler taq-eu khoer-aq maqhaw mawr nya nga jeq. Aerkhawf ni aqcawq myavnuiv-anr myavpawf cuiv cuiv taef-anr khawf ni, nawr doer laer-aq, nawr jawf laer-aq, nawr-aq uijeq jeq laer ngaeq nya nga lor-e. Yawqha-anr bae maqsar noeq ni. Heulof-aer deuq nar Paqliqsaer deuq lof-aer yawqha jawf-eu maqgeuf. Aqcawq nar cuiv cuiv taef doer khawf yawdoer nga laer haw. Heulof-aer deuq mae. Iqnan aqduimaf Paqliqsaer pyeuf. Iqnan saqlaq geuf taq deuq maqaer, kaqnar maqkav yaqtsu deuq maqaer, iqnan aqduimaf heulof-aer nuima maqya anr lor-e. Ngar yawmuiq ma, ngar saqlaq ma, yawnya ma, iqnan aqduimaf heulof-aer nuinoeq maqya anr. Aqcawq-aq yawjawf nga, aqcawq maqmuiq nga laer hawnavni yayanr-eu jeq pyeuf mae lor-e. Teumirnae aqcawq aqduimaf-anr bae hawteq lar ngae, aqduimaf yawqha yawqha taq hawteq aqyuif aqnyir deuq lor-e. Paqliqsaer lof-aer deuq aqduimaf-anr bae hawteq lar ngae, aqduimaf yawqha yawqha taq hawteq. Khoernae ngar Jarlif dzaw-ir ngae, saqlaq tiq ghaq lawr nar, ngaq-anr bae nawr-aq dzaw-ir khawf maqdzaw jir nya laer aer mae lor-e. Aqyawf mae maqdzaw jir ni oedov nae jawr-eu ghaq ngaq-anr bae ngaeqlar ghaq lawr, nawr-aq dzaw-ir khawf maqdzaw jir nya laer. Ngar danqbae Jarlif dzaw-ir ngae mir, ardov tiq ghaq nae ngamaf guiqlanq bi sharcaw laer jav bala tiqsiq lawr-e tiq ghaq nae, tov-aer caf kur naeq-a. Nawr khoerghaq nae kur de laer uqcif paw har yuf-ir ngae tiqkawv lof guiqlanq sharcaw laer siqnya ma. ardanqbae ghaq ngaq nae tanqpuq-ir ghaq, nawr Jarlif aqjeq-anr dzaw le aernar lar lor-e. Tiqjeq mr jeq maqjav dzaw le-a laer nar, khoer nae mir taf nar maqpar ir ma aqyawf jawrgar lor-e. Yawqha yawqha sar taef ma guiqlanq-aer ngar narhaq-awr nae ngaq-anr bae ghaq baq nya laer noeq-eu baqda mirnae, aqyawfmaf nar tsawrkhof khawvlar ma laer, ngamaf nar yaq nga laer haw nga aqyawf nar. Arkhof khoer nae ngar 19 khof 20 khof byan-a taef mirnae, yawtir nga laer tiqjeq maqnoeq nya, tiqjeq maqnoeq mawr nya mirnae oe nga laer aqyawfmaf heulof haw. Aerkhawf ni tiqhaeq jawr-eu taf nar, arsaq saq-aer ngae ardov ghaq jir ni cawq yawmuiq-eu yawghoer-eu tiq ghaq pyeuf-ir ma lor-e. Aqyawf ngaq-anr bae khawf ni hawmawr nae siqnya-eu baqda mirnae gar ghawqmya jeq yawmuiq jeq ngaq-anr bae bifnaeq bifnaeq-aer bimr naeqlaf khoer aryamq lafkhoer ma. Teumirnae heu lafkhoer khawf yawqjeq nav Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq. Iqnan aqduimaf-anr bae aqcawq hawteq lar ngae maqjanr nya. Nawr iqbaxzaq nga, nawr-aq maqpyeuf ler nya, nawr-aq siqbuir lanma ya ir nga, nawr mq khoertav yale taef-a maqya le-a laer ngaeqlar ngae, aqduimaf nuima taq cawv-a aqnyir deuq lor-e. Aqduimaf laejae-awq lawr, Paqliqsaer-eu deuq lof-aer dur maeq heulof ghae deuq nar, yawqha yawqha nar nya laer maqnoeq ni, khoer taef-aer maqngeur-eu aqcawq-anr khawf ni maqbi lavsav ni, yawqha yawqha mq khoertav maqle nya nya laer taef-aer maqngeur-eu aqcawq-anr khawf ni maqbi le ni lavcoeq-eu tsawrhaq nar, Paqliqsaer-eu deuq pyeuf mae lor-e. Sanqpaq Yeqsur tiqkawv lof-aer hawq jawqjawq-awr jawrgar aqyawfmaf heulof-aer ngaeqngaeq-aer sov-a. Heughaq nar iqbax yaf tsawrhaq nae aqjeq mirnae jawr nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf nuinoeq siqnya baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf aqjox aernaeq nga aertaq nar, nar-eu tsawrhaq saqlaq ghofloq mae. Maqnar-eu tsawrhaq maqloq-a. Ngar oe-eu heu-aq, yawtsaq yawdawr ma laer noeq-eu tsawrhaq-anr povle-euq maqngeur. Aerkhawf ni, aqcawq nae hawdzeur-euq tsawrhaq, aqcawq nae maqnoeq keuv-euq lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq deuq-anr bae povle-awq. Binoeq pov binoeq par gharduq ngar povle-eu ma laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr bae aernaeq mae lor. Yeqsur-aq mawq-awr lavsav-eu ghaq pyeuf mae. Leqvir-aq nar-eu tsawrhaq lavsav loq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Paqliqsaer-aq nar gar nae lavsav maqloq nya laer ngar maqnar laer aer-eu mae lor. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-aq lavsav-eu ghaq pyeuf mae. Teumirnae iqnan aqduimaf aqgeu-anr bae narhaq-aer, Paqliqsaer lof-aer deuq narhaq-aer laf, maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur-eu lavsav-eu ghaq-anr bae narhaq-aer laf. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-aq aqyawf aqkawq seqtir-anr nar, aqduimaf-anr lavsav-eu aqyawf aqkawq jav mae lor. Hawr nae mirtsaq khoertav jawr-eu yawqghaq navluf lavsav mawf-eu nuima anr mae. Shaer lafkhoer boftaq, Miqyaer mirtsaq yaq-anr gaq-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq bifnaeq le-euq mae jeq lor. Zaqmar kharjan tsawrhaq yawqghaq navluf maqya cawv-aer mqtaf mqmaq byav zir za mae. Shaer lafkhoer boftaq-eu mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-ir taer khawf ni maqbi luq-ir saer-ir mawf-a jeq. Aqda Miqyaer nar, aqduimaf-anr yawqghaq navluf gaq mae. Yawter yawhuiq tsawrkhav, tsawrganr anr maqanr, dzawgor maqdzawgor, yawqghaq navluf Miqyaer aqduimaf-anr bae gaqluf mae lor. Tsawrhaq maqbi paf ni, maqdaeq paf ni, aqduimaf-anr bae lavsav mawf-eu Miqyaer pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, nar-eu tsawrhaq lavsav-eu jeq lof-eu mawq-awr lof mae. Maqnar-eu tsawrhaq maqlof-a. Sanqpaq Yeqsur oe-eu nar, nar-eu tsawrhaq-anr bae, byov-ir-eu tsawrhaq-anr bae povkhof le-eu gharduq oe-euq mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 7 lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, aqduimaf shar-awq shar nar za mae, pov-awq pov nar mawrle, larghov khov-awq khov nar aqduimaf-anr bae pannaeq laf mae laer aer-eu mirnae, iqnan aqduimaf jir ni pov-awq yaqnyir deuq, laejae-awq yaqnyir deuq, larghov khov-awq yaqnyir deuq, aqduimaf lavsav-eu gharduq, aqduimaf bi taqler mawf-eu gharduq, iqnan aqduimaf laejae-eu taf nar, Miqyaer aqduimaf-anr bae ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awr, aqduimaf-anr bae iqbax pyaeqnaeq laf-eu, aqduimaf-anr bae lavsav naeqlaf-euq mae lor-e. Teumirnae ardanqbae-eu jeq nar, aqduimaf yawqha yawqha ngar-aq nar mya laer ya ghovshaw nya nga. Nar mya laer ya yawmlav nga lor-e, ya hageuf coer nga. Ngar nar-eu baqda mirnae, ngar iqbaxzaq pyeuf-eu baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur nae lavsav-euq jeq-anr bae ngar loq mya laer. Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq maqngar maq lavsav nya aqyuif aqnyir deuq, nawr yawqghaq yawq-anr bae pov-ir-eu taf nar, aqduimaf povlaeq-eu mae lor-e. Maqngeur-eu jeq aqduimaf bi taqler nyani, aqduimaf maqpov mawr nya. Iqnan ngar mawq-eu jawrgar maqir ni siqnya-eu jeq-anr maqbi guqhaw-ir ni, ngar yawqha yawqha sharnoeq sharnoeq-aer, maqngeur nar nyirpaq jawrgar aqjeq jeq laer heulof pov-ir pov-ir janr-eu taf nar, ngaq nargawr heu taqler nya mae laf, maqtaqler nya. Lafnyir pawnae lavtaq nya maqngeur. Nar-eu jeq khoer ya yurdov le-a lor-e. Aqjox dur nga aernar, khoernae ba ircuf lawdmq tiqdmq jav jeq. Ircuf lawdmq khoerdmq nar, pandov lef ngae jawflaf ni jawr-ir mar baef laf jeq lor-e. Nar teu baqda mirnae aqjox janrpaq ngaq laer bawqdzaq-awr nae, lawdmq heudmq bimuiq-anr ni janrpaq ngaq aernar, ghawqmya ghaq kur-ir-a jeq lor-e. Tiqghaq lawr nav larkeuv nar, awr, nawmaf ircuf-eu hmq-aq maqmuiq nga laer, ircuf kawv heu maqmuiq mir nga, yawmaf dovle nga laer, ircuf kawv yawmuiq muiq-aer gheu par nae pan haw nar dovle mae laer, khawf ni ircuf kawv khawf par naeqlar. Tiqghaq lawr nav lar nawmaf siq-ir teu saqniq-mr laef ler mir nga laer, siq-ir maqmuiq mir nga laer, siq-ir laef par naeqlar jeq lor-e. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq, iqnan siq-ir laef par naeqlar baqda mirnae ircuf shawrlar nya mae laf? Maqshawrlar nya lor-e. Aerkhawf ni arsaq saq-aer ghaq nar, awr, nawmaf lawqdmq teu aqjeq mir jawf nga aernar, lafkhoer paw maqmuiq mir nga laer, hawqpymq ngawqpan-anr nae yawjawf yawlaf khoer, kaqyaf khoer, dawqtawvluf yurdov jir-awr lavshawr jir nae ircuf yawshuif pan-anr-aer nae mirtsaq yawshuif shuif laer dovle nya mae. Iqnan aqduimaf-euq iqbax khawf ni heulof dur mae. Aqduimaf maqngeur ghaq-anr bae pov-ir-eu taf nar, lafnyir paw taef, nuima tiqhaeq taef bi sarlar nya taef. Aerkhawf ni aqdir mar mar aqduimaf iqbax maqtsiqshawr naeq nya. Sanqpaq Yeqsur tiqghaq taef, aqduimaf-euq iqbax yawjawf yawlaf nae saqdaq-anr nae deuvtsaev nya-eu, baeqler nya-eu, shir-eu jeq-anr baeqler nya-eu, kakhof naeq nya-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu taef mae. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur povmawr lavsav taq wirti yawtsaq yawdawr lafkhoer nae yawmuiq muiq-aer heulof lavsav-euq taf nar, aqduimaf nar-eu jeq heu taqler tsaev tsaev nya-awr, iqnan aqduimaf kakhof-eu jeq iqbax-euq lafkhoer nae buq-ir nya-awr kakhof-eu jeq guiqlanq heu zanya mae. Leqwir heughaq lof-aer dzeurlar ngae yawjawf khawf, aqyawf Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu mirnae, aqyawf-euq lafkhoer kakhof-eu jeq keuvle-eu mae. Paqliqsaer deuq aqyawfmaf yawqha yawqha yawmuiq ma laer noeq-awr, ngar Sanqpaq Yeqsur-euq lavsav-eu maqloq laer noeq-eu mirnae, aqyawfmaf lavsav-euq jeq maqza-aer, aqyawfmaf arsaq saq-aer ngae tiqjawr-aq, tiqkawv lof-aer narluf mae siq. Teumirnae garmanr kaq-eu deuq dawqpae jawrlar-awr, dawqpae jawrgar dur deuq garmanr kaq-ir-awr, aqcawq jeqhu jawr ma laer noeq-eu deuq jeqnan jawr-ir-awr, aqcawq jeqnan jawr mae laer noeq-eu deuq jeqhu jawrlar taef-a laer Sanqpaq Yeqsur nae daeqdzaq taq khoer heulof-aer gar ngaeqkeuv taq-awr nae boftaq-euq jeq pyeuf mae. Teumirnae iqnan aqduimaf jir Leqwir heughaq lof-aer dzawgeuf-awr nae aqdirmar-aer noeqpov noeqpar Sanqpaq Yeqsur nae lavsav-eu jeq za-awr, nawq-euq lafkhoer mawrdo lafkhoer nar-eu gawr-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-awr guiqlanq shar-eu lor-e. Miqyaer aqduimaf-anr lavsav naeqlaf-awr, aqduimaf lafkhoer iqbax anr-eu jeq jir ni Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-awr guiqlanq shar-awq. Miqyaer aqduimaf-anr bae cawba naeq-awr bosav iqbax tsiqshawr naeqlaf taef-a. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-eu nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq dui mir-a sher dawqkawq ngamaf-anr bae ghaq bifnaeq laf-eu ngaeqkeuv naeqlaf-eu Miqyaer nawq-eu guiqlanq-anr bae jaceuq ma. Dzeurlar ngae Leqwir nar aqyawf iqbaxzaq pyeuf-awr tsawrhaqzaq nae heughaq iqbax tsawrhaq mae laer aqyawf-anr bae heulof-aer bingaeq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aqyawf maeqshi can tsaev ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr kur ngae, aqyawf jav-eu jeq dawqtawv byaerdzae jir-awr noeqpov noeqpar-awr nae laqkhaq caer tavni Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf-eu mae. Paqliqsaer deuq yawqha yawqha yawmuiq ma laer noeq-awr, heulof-aer gar ya hawmawr ngae aqjeq mirnae Yeqsur iqbaxzaq nae tiqkawv lof-aer hawqjeq-anr bae jawqjawq-aer jawr nga laer aqyawfmaf nuima lafkhoer nuinoeq lafkhoer heulof-aer noeqnoeq-aer heulof-aer ngaeq-eu mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar oe-eu nar, yawtsaq yawdawr ma laer noeq-eu tsawrhaq-anr povle-euq maqngeur. Nar-eu tsawrhaq-anr povle laer, byov-ir-eu tsawrhaq-anr povle-awr, bi kakhof-eu bi noeqpov bi noeqpar gharduq ngar povle ma laer aer-eu mirnae, iqnan ngamaf khawf ni nuima maqya ghanr ni, ngamaf yawqha yawqha yawnya ma laer maqya noeq ni, aerkhawf ni ngar ghaq baq nya, ngar ghaq byaev nya, ngar iqbaxzaq pyeuf nya, Sanqpaq Yeqsur loq nya laer ngamaf nuima taqnyir-awr tanqshar-awr nae nawq-anr nae oe-eu lavsav-eu jeq aqdir mar mar-aer zanya-eu Kalizaq deuq pyeufnya ni, Miqyaer nawr jawr nae ngamaf-anr cawba naeqlaf siq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq ma aqyuif aqnyir deuq-eu yawqha navluf-anr Miqyaer bosav mae.